rumah orang. Rumah gedong mahal harganya. Ngerti nggak? Iya, ngerti. Main jalan aja. Rumah gedong mahal harganya. Ya. Pagar kawat tiangnya besi. Pantas. Bang, kalau mau lewat kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi. Iya. Saya kasih tahu ibarat orang tua seorang keramat kalau ngomong Bang Inyong jangan nyakitin hati. Kenapa? Saya melangkah kemari dengan Pak Anies Baswedan, Bang Iyos dan juga teman-teman dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh. Bang. Ya. Abang kagak salah nanam ari-ari, tapi salah naruh lampunya. Maksudnya? Abang boleh aja datang mari, tapi saya kudu tahu niat dan tujuannya. Niat dan tujuannya. Iya, apa? Saya kasih tahu ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran acara ulang tahun Jakarta ini malam, kalau bakalan saya sama rombongan datang kemari. Oh, iya. Ya. Terus apa lagi? Lantas ada sesuatu yang emang pengen saya kritik juga. Apa itu? Naik Jakarta, naik kereta pakai sendal jepit, Terus? Pulangnya lewat pinggir. Waduh. Orang Betawi di Jakarta udah pada kejepit. Hah? Buktinya gue ini udah pada minggir. Sekarang Iya. mau tinggal di Depok gua tinggal. Ya, lu mau tinggal di mana habisnya? Apa? Bang, paling enak buah kenari dimakannya pakai kue bolu. Lantas? Itu masalah lu sendiri, punya tanah lu jual melulu. Bujuk, namanya orang Betawi kalau udah jual tanah kerebonan, Bang. Ya. Begitu. Lantasnya yang kedua, Bang, kritikan Apa? Kita. Beli meja di Klender, Iya. Pulangnya lewat Bulungan. Terus? Tim kesayangan saya Persija ini pada keder, pengen main bola kagak ada lapangan. Iya, lu sih. Lu kalau mau main bola nggak usah pakai jauh-jauh, no, di Cibubur ada lapangan. Lapangan apa? Lapangan tembak. Lapangan tembak, akhirnya bukan main bola, kita dibedelin, Mali. Iya, lu bagaimana? Lantas bagaimana, saudara? Beli minyak, beli pensil. Ya. Ke kota tua beli pensil alis. Ya. Abang boleh aja kemari. Tuh, saya jadi lupa dan nyatin galak banget sih. Ya, Saya lantas. ulang nih. Ya. Beli minyak, beli pensil. Ke kota tua beli teralis. Ya. Ya kan? Abang boleh aja, Bang, datang kemari. Buktinya gue jadi artis. Loh, saya juga jadi Iya, artis. itu makanya gue ajarin pantun, Mali. Iya, gue lupa mulu sih jadinya. Iya, namanya manusia tempatnya lupa, bukan nabi, boy. Iya. Lantas bagaimana, saudara? Nah, nih Bang, kalau emang abang pengen masuk, saya punya pantun satu lagi. Ya. Nih ya, dengerin baik-baik. Dulu Bang, saya inget-inget ya. Cuci muka di kampung saya tuh. Iya. Ya kan? Pohon pinang busuk akarnya, Iya. akarnya busuk. Iya. Kalau abang emang pengen masuk nih, lawan saya punya palang pintu. Oh, begitu. Jadi kalau saya mau masuk sini kudu berkelahi Nah, dulu. lawan, ayo jago. Ya. Lah, emang apa urusannya sama berantem? Bang, namanya seni budaya Betawi kudu dilestariin. Ini contohnya begini. Oh, begitu. Lah, Kiranya iya. Pak Anies bener emang anak buah yang mencari makan pergi melata di waktu pagi. Tuh. Seni budaya kita kudu lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Lah. Ayo. Saya Pak Anies, saya salaman dulu dah sama Pak Anies. Doain biar menang ya, Pak Anies. Siapa jagonya? Saya, Bang. Oh, begitu. Ya. Udah kuat romanya lawan saya. Ini, Bang. Ya lantas. Baik, Bang, sebelumnya, Bang, jangkrik bukan sembarang jangkrik, jangkrik ditangkap pun gede muter. Ya. Lihatin permainan buat jingkrik, sekali tangkap entar 10 meter. Boleh, lihat. Tahu. Wih. Oke, kalau begitu kita langsung aja dah ya. Hop. Ya. Oh. Ya. Wat, wat. Mais. Bukan timpalan saya, Pak. Lawan. Saya dari tadi tetap bakal buat ngalang-ngalangin babe gua buat masuk ke dalam. Tentunya, Bang. Bang, emang lu nggak tahu siapa gua di mari. Lalu siapa, Bang? Bang, kenalin Bang, nama gua Diki, orang yang manis, mata gua jeli. Ya. Emang musuh nggak pernah gua cari depan mata, pantangan buat gua lari. Baik, Bang. Ini gong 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 hitam di mati. Maksud abang bagaimana? Ya, aku sudah gabung dengan jalan kecil. Buat. Baik. Pak. Nih, lihat Bang Inyong. Jagoannya. Lihatin aja. Kalau dia. Wait. Habis. Gas. Nah, kontak. Nah, tuh, bagaimana Bapak Inyong? Nah, lu tadi janjiannya menang apa kalah? Nggak kalah, kalau saya yang kalah kagak jadi masuk. Oke Bang, kalau begitu ikan bakar kudu ditusuk. Kalau begitu buruan kita masuk. Alhamdulillah, kalau begitu kita dipersilakan masuk. Ahlan wa sahlan, dipersilakan. Ayo, jalan. Ah.